Bueno, pues aquí lo que haremos primeramente pues será explicar el diagrama que hice aquí en la máquina virtual, en OX Pro. Lo primero que hice, pues analizamos este procedimiento y lo convertimos en un diagrama de pasos, que pues A1 es el arranque y A7 es el paro. Son de 0 a 7 pasos. Pues aquí le explicaré un poco cómo funciona. En el paso 0 pues está activado el foco rojo, ya que está estática la banda, no se mueve, está parada. En el paso 1, que se activa con A, que es el arranque, se desactiva el foco rojo y se activa la cinta transportadora. La barra se sube, el foco verde se activa. Y ya después, en el paso 2, que se activa con A2, que es el sensor de mojado, que es F1. Esto se activa, se desactiva la barra que sube, se activa la barra para que baje, y se activa el mojado. En A3 es el sensor de detergente, que es F2. Pues se desactiva el mojado y la barra de baja, para que deje de bajar y se quede estática. Después se activa el detergente, y en el paso 4, que se activa por A4, que es F3, que se desactiva el detergente y se activa el cepillado. Esto pues sigue avanzando con la banda, el auto. Y en el paso 5, que ahí se desactiva el cepillado y es activado por el sensor de secado, que es F4. Después, en el paso 6, es activado por A6, que es F5, que ya es el último sensor. Esto pues activa la barra para que suba, y esto pues dando la entrada a otro automóvil, ya que así nos explica aquí el problema, que dice: cuando se acciona el pulsador de marcha, que es A1, la cinta transportadora se pone en funcionamiento, la barrera se levanta y el semáforo se pone en verde, que son las luces que se activaron, y la barrera pues es esto que está aquí, lo que detiene el paso de los carros. Y pues aquí tengo mi... me faltó explicar el paso 4, el paso 7. El paso 7 es cuando se pulsa el botón de paro, que también nos pidió ahí que les pusiéramos un botón de paro, que es el botón de paro, es A7. Se activa pues cuando se activa A7, se desactiva el foco verde, la barrera también la barrera de subida pues se desactiva, se activa la barrera para que baje y se activa el foco rojo. Y así funciona, así lo hice con estos pasos. Y aquí en la máquina tengo el programa ya hecho. Pues aquí este es el arranque y este es paro. Al momento de picar arranque, pues disculpe. Al momento de picar arranque, pues se ve que se activan aquí las memorias que están especificadas. Por ejemplo, aquí la primera línea es lo del foco rojo, así como es del paso 0. El momento de que está activado, pues está activado el foco rojo. Al momento de activar el arranque, se desactiva y se desenergiza el foco rojo. Y aquí pues activa, aquí está la banda activa al momento de pulsar el arranque. Y pues así funciona. Un momento que aquí activo todos los procesos.
Tengo que activar aquí. Y ahí se ve cómo se activa. Y pues este es el paro, que lo puse hasta lo último porque es el paso 7. Aquí el momento de que lo activamos, todo se desenergiza. Y pues cambia los estados del foco. Se desactiva el foco verde y la barrera cuando sube, y activa la barrera para que baje, y activa el foco rojo. Y pues la banda, lo que nos pidió ahí, que la banda siguiera corriendo, así que la banda queda intacta, sigue moviendo hasta que salga el auto.